Jadi dua halaman sekolah bisa diminta sini atau di rapilante na deminan dari ato bay tresan elektron saya pakai dirambaiki. Betul apa perusahaan itu? Saya tuliskan na pertama kali. Kalau biasanya gereja di Pasituru, yang nanya temai yang dikandung saya amonya. Jadi betul apa? Makin kia. Rambu jadi lako siulu ko to mangurang-urang na pa na karigan pa kali na nantay to tinda na dito no jadi ya tu kartis dauki yan na bisa sampan to bay na lang na tangka kita tolong tangka itu pasti may daftar itu sana nani tombal apaan tu dauki dan tahu para lu ini. Kodiko kena tamanasan taramtok, dan di masolanasan tasyukuri. Ya tu ni. Itu sudah kita tahu.
melakukan masalah asal mahinomer atau situasi apa kualitas tentu meletakkan pesum kita nanti mana salam bisa mau pakai kanan salam ya oke kita nanti mana salam bisa mau pakai kanan salam ya oke saya tinggal masuk ke dulu sama kalau kita lagi Sapit. keluarga tuh, lebih kebijakan. Ya. Tudo itu datang kata berusi dalam ini pandai datang.
Ya, mereka. Nanti ni buru-buru kan. Kalau langsung si Maya tak. Wanita minanana ni apa? Ela não vai me ler ini ko sampai. Nah, lebih kurang dia kalau tahu mana.
Wala ka sa pakat, kumastang mo lang. Tak ada lantu tentang. Iya, mudah-mudahan kami doni dah. Lama lu grup siang, mudah. Bayilan juga berpes datang. Ya. Ah, pertama kah? Ya. Ay, ke. Lagi lagi ano na. Eh, wala na sa Isubia. Malasok. Ada pa pa. Ada pa kikiman. Gue tutubi mo taruba. Ya. Iya. Ya, oke. Sini juga. Oke, nama dia apa? Oh, kunin petang di kagak ada depan ya. Kaya pikir bagi tatalang itu anu mana nenek sama seranasan ki. Lagi pasal dia supaya bayi bisa na seorang dia. Yan naman kalinilig itu mga pentalo, mga buwalawanin, kende mo tumalu bato. Nulo bidolo, namani nito. Iya. Namani mulekte, aganda mo pentalo ko. Nakalandong. Baik tayong karwa amater. Lalu ko natang ko na nene apa ko te tarugulawan na nene hindi apa la misimam pala ko te apa ko la sa karon ko dal sa kapulanan ko bilang natang ko tinalenda ko tang ko pemantarupa ko tang gargay ta sa karanan apa din niya manin ni takapuduk-puduk dia may baba na lembang mandok pinatalale pamantondok. Benang perkuriam mina na tanda di kumpul na mga panang dibego. Anak kamu pantempang wi. Apa yari kuran do na titanan nada. Taka may kataka. Taka may kaboyo nde. Lili na bebo. Bilan na ndiri bon do. Taling mga to bilan na ta matalang mayiway sila dati baranal ko na mabu pangaruba. Ang kunang kala dati kamaringan tenda. Naman kada ko di palala niyo. Ano na ni Allen. Man kada ko mati palala naman tumende. Sula naman tumende ko di palala dalam pagkunturan. Man kada pagkunturan ko di palala sa Brandonaya.
Adik pamikat. Bu kami tadi sekolah nah. Awas, awas. Dia laporan keluar di YouTube dan nah itu kalau tolong sekali lagi jangan secara langsung. Saya mendengarkan nanti sama P sebelumnya. Siapa nak tahu? Pengorin ni. Siapa? Kita
Magandang laku tingayo makarin na tumaparenta lang telepongan tondok. Makalimana laku vitamin tumasaranasan tusipulong lantainan panguran garandean Allah paten. Kikuha masaranasan kami tumarapu iya te tongkonan na nepat yoga maimben dan tunan ng natira mataduanta bilang na naola kasi turusan na pulong kamisaran lato vitamin turapun na tutontong sang kutuban ni umisong sang kutuomboran tontong si polisun na para si kasepon na karepak randuk direncanakan membangun di ketomponan nyate tapi di pasangan tengko temai ke Manarang sama pengalakaman untiran di Allah untiran di kayu namakin nakarang nabendan situru ke petanga kita pemaraku napon noi karonggosan nalempan ni kamuparan bilang dari pasundun malum na papadirasa sangka nalentong karena ilangan.